Ona ĩtina wa mũkomo wa mateleva wa kũsukumĩa silikalĩ ĩolange mathooa ma mauta kwamba kũũngama mũthenyanĩ wa ĩyoo kũnenga ũthei ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ene ianda ma sekta ya ũkui. Yu kwambata kwa mathooa aa nĩkũendee na kumĩlya mawoni kuma kwĩ amwe ma atongoi vala maineena na vilingi wa maũvoo mekwasya ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya nzĩa sya mĩtũkĩ sya kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta ala kũvikĩa yu maendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi, na seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, nĩmathingĩlĩla kana mbunge nĩyo yĩ na ũtonyi wa kũseũvya mĩao na kwĩkĩa kana kũveta koti nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta mwaka mweũ. Yu tũelesye. Kwĩanana na atongoi aa, nĩ kana ene nthĩ nĩ avinyĩĩe nĩ mathooa ma mauta, na ve na vata mbunge ya katĩ kwĩkĩa kĩkalo kya mĩtũkĩ kũneenanĩsya nĩ nzĩa syĩva ila maĩlĩte kũatĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩndũa ĩmwe ya mĩao ĩla ĩkwete ũthoosya wa mauta vaa nthĩ ya Kenya. Ũndũ ũũ nĩ ũke nĩ kenda ũneenanĩw'e mbunge once and for all, nũndũ tweasya nĩtĩsĩ nithyĩ twĩ na powers, tĩkavoti ithyonthe unanimously nĩ ũvetanga issue ya VAT nthĩnĩ ya mauta, nũndũ tĩnambotila isu, isu nĩ mbesa syatilĩka. Mimi ambaye ningeonelea ni kuwa bado tuangalie hiyo 8% ya VAT, kwa sababu tulitoka 16% to 8%. Ikiwezekana, tunaweza weka zero VAT on fuel, on petroleum products, ndio bei ikuje chini, na pia tuangalie road maintenance levy fund, tutoe from 107 per litre to maybe 50 shillings per litre. I think that one will bring it down. Nĩnĩsĩ nesa na nthĩnĩ wa mbunge twĩ na powers sya ũneenanĩsya issue ĩno ya mauta, na ũkethĩa twamĩsovu. Mũyumbe wa aka kaũntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, aikũlya ene nthĩ methĩwe me ngũnũ na kũatĩĩa ambunge ala mamasakũie kũmatetea kĩla mekwĩka. Iwete kana mũio ũũ mũito wa mathooa ma mauta no mũvaka ũthee, na ayumbe nĩmo me na ũtonyi wa kũmatethya na kũmetaana. Yasyo, yĩĩ nĩ ĩvinda mwene nthĩ w'onthe wa kĩla kona ya Kenya waĩle ĩtha isisya mũmbunge, nũndũ ithyonthe tĩtũmĩtwe nĩ mwene nthĩ tũkoneenanĩsya kĩndũ kĩla kĩvinyĩĩe mwene nthĩ, kana kĩla mwene nthĩ wĩ na ngaĩ nakyo, nakyo ĩtene kĩmwe nĩ mauta. Na wĩthĩe vai mũndũ waĩle ũnengane excuse mũthenya ũsu ta mũmbunge, ve vandũ ũendie, ndana attend kĩkao kĩu, na ndananeena, na ndana vote. Nũndũ mwene nthĩ aema kwĩthwa aiĩ account, aisianĩsya na mheshimiwa wake, ũndũ ũũ wĩĩtha ũikũnĩka ũu we mothi nesa. Neasya ũu nũndũ no mbaka tĩkwate an ending solution. Ũneeni wa Kasimbi na Cherargei ũũka masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi ya clerk ya mbunge nene kũsũngĩa valũa ũla mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro waandĩkĩie mbunge ĩsu ayendekethya mbunge yĩkĩe kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya mawendekethyo make ma kũola mathooa ma mauta. Na nũndũ twĩ recess na andũ mayĩthĩta, mbee ngũtũngĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũvea wa mwanya, nũndũ nĩtũnoonie nũnaandĩkĩie speaker kwĩsĩla kwa clerk, na asya nĩtĩnengwe mwanya na nĩtĩrikoliwe ta aheshimiwa, nĩ kenda tũke nthĩnĩ ya mbunge tĩneenanĩsye ũndũ ũũ. Nthĩnĩ wa valũa wa mbunge ĩno kwa Nyoro nĩ kana mũyumbe ũũ aĩlĩte nĩ kũvika mbee wa nzama ya ũseũvya wa budget na ĩla ya kĩnandũ na kũnengane mawendekethyo aa make kavindanĩ ka budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026/27 yĩendee na ũseũvw'a. Mbunge ĩno nĩyaweta kana mawendekethyo ma Nyoro mavika mbee wa nzama ĩno ya budget, nzama ĩno nĩyo ĩkanengane mwolooto wa matambya ala maĩlĩte kwoswa kũola mathooa ma mauta, na vala mawendekethyo aa meĩthĩwa maiatĩĩa ũthei wa kĩlungu kya mbee mũthĩa wa 14 wa katiba ya nthĩ itũ ya Kenya. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.